Encore y aller. Bonjour, bonjour. Dimanche Mora Mora. Ça. Bon. Bonjour, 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 bonjour tout le monde. J'attends un petit peu, comme ça je commence. Mais c'est ce qu'il est, le marmar ou lavi. Vejo como commence. Misy olo baka mivolagna aminaka ato depuis za nagnano vidéo igny resaka tamin'ny général Bomba, colonel Charles niteny. Misy amizay nivolagna taminaka fa i colonel Charles io traître volagnin'olo. Non, zay moka tsy mazava aminareo. Colonel Charles tsy traître. Colonel Charles io nivolagna raha mariny. Izy nivolagna fa izy nagnapetraka Andry Rajoely tao par rapport amin'ny asa tokony nataony Andry Rajoely, accord tokony nahazo apetraka Andry Rajoely hitondra Madagasikara io. Zay atao hoe faute avouée, faute pardonnée. Tsy nataondreo raha nataony, tsy nataony Andry Rajoely, accord nataondreo igny, zegny nampiala le colonel Charles io. Zegny nampiala izy. Ny antenareo mivolagna fa ouais, général Bomba. Déjà général la Bomba nareo io tsy magnaja maramila. Tsy magnaja maramila izy fotony nivolagna fa adoso armement eto amin'ny la caserne aby io alefana amin'ny gendarmerie. Dikan'izay izy tsy magnaja maramila. Azonareo zegny tegna tsy magnaja maramila. Maramila ankilanazy tsisy dikany. Voilà. Izy le mampiady vahoaka, mampiady maramila. Diso hely. Déjà azovy mba izy président Sénat magnamia baiko maramila. Dikan'izegny ino asany ministère de la défense malagasy. Tokony ministère de la défense malagasy nivolagna fa bon, misy raha tsy manjary eto, allo changentsika arme, alefatsika amin'ny gendarmerie. Tokony asany ministre de la défense zegny. Tsy asany président Sénat. Zay volaniko, tsy hainy la Bomba asanazy, tegna tsy hainy. Nandeha tamin'ny soi-disant Russie izy. Ino raha nivolagniny? Insécurité eto à Madagascar zegny tsy marigny. Normal, mon général. Anao mihetriky, anao misy garde corps. Azonao, ary anao kofa mihetriky, resaka embouteillage iny tsy jirenao fa ty bibibibibibi anao mandeha à fond. Donc, tsy mitovy ne zegny, tsy mitovy. Dikan'izegny anareo maramila, tsisy dikany amin'ny général la Bomba io. Tsisy dikany. Raha tokony ataony général la Bomba io, tokony midémissionner, soit mangataka pardon amin'ny maramila aby io. Soit izy midémissionner. Exemple, attention, misy général araiky zay nagnano gelé. Aetany misy izy io, izy nangigny, fôty raha nataony général la Bomba io, normalement, devant maramila, niécraseny maramila aby io. Tegna niécraseny maramila aby io. Donc, général la Bomba, tokony midémissionner. Simple. Fôtony izy mampiady vahoaka, surtout atsika vahoaka malagasy ampiadiviny. Zegny vidéonaka, juste un petit peu, après za soit arrive aty, soit amare, za mivolagna resaka le club 48 aby io. Maro olo magnotany za, le club 48. Nareo koa mavita mizaha azy io partout volaniko aminareo zay, la communication ty mandeha tany jiaby. Nareo mahita fo. Za va exemple naboaka resaka constitution amin'ny ONU. Misy olo nandefa taminaka constitution amin'ny ONU, Madagascar normalement tokony province autonome. Ça c'est le dernier constitution en 1998.
igny araiky farany le navy teto zio tsisy araiky marigny izy io en constitution de consensus tokony napetraka zio province autonome io firy faritra ao nalefako agny tokony hitanareo Tananarive, Diego, je crois que c'est Tuléar, je crois que c'est Toamasina aussi un exemple comme ça tsy azoko raha dia fa nalefako tagny zay volagno tokony midémissionner général Bombe zegny fo président du Sénat tsy magnamia baiko maramila zegny dikan'zegny nidikavany ministre de la défense io karaha tsisy dikana aminazy ministre de la défense le problème ministre de la défense tavolagna koa andeha hitory colonel Charles or que ireo fa diso colonel Charles neny nagnazava tsara tandrigesinareo ary zafany keky colonel Charles zegny mazava tsara raha nivolagniny diso izy ary diso izy par rapport même za ty volaniko zegny nivolagna bon atsika angalanjy radio hely tamin'ny fotony jeune karaha atsika dynamique ampiova Madagasikara diso za koa za io mivolagna non tsy possible za miaraka aminanjy radio hely tout simplement voilà zegny fo vidéo nakaty tsy lava loatra izy niany mais la prochaine fois atsika magnano lavalava resaka club 48 io resaka club 48 fa maromaro nagnotanja azomba club 48 io fa nietsiky club 48 io tsy ela teo il y a même pas une semaine par rapport amin'ny Ramandalo misy olo tia diala tsy mboany karaha club 48 io mbola alefako aminareo fa mila information maro authentifiétsika io tsika mavita mivolagna. Ok, je vais vous laisser. Bon dimanche à tous et bon week-end.